Ndi mawu anu mbuye wo nyengo zanga zisintha. Wandi mawu anu mbuye nyengo zanga zisintha. Wandaonela asala anaima nyengo zinasintha. Ndaonela Abulahamu anabeleka nyengo zinasintha. Mawu anu mbuye nyengo zanga zisintha. Mawu anu, mawu anu yawe nyengo zanga zisintha. Ndaonela Isaki anabadwa nyengo zinasintha. Ndaonela asala anagonjetsa nyengo zinasintha. Ndaonela Esitele anapambana nyengo zinasintha. Ndaonela Abulahamu anabeleka nyengo zinasintha. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu believer, lero pa 13 July 2023, subtopic phindu losamalira amithenga. Muli bwanji Port Elizabeth? Believer, Mulungu uyuyu ngodabwisa kwambiri. Topembedza Mulungu amene amanyamula ana ake pa nthenga zake. Dzulo mJubeki, lero ndinena pano tili Port Elizabeth, and mpingo wa Mulungu ku Port Elizabeth, ana a Yawe, mbumba ya Chiyuda inadzadza ku airport. Haleluya! Mulungu uyuyu, mwana Mulungu, tili mbali mwenimweni mwa nyanja, tikupembedza Mulungu odabwisa. Amatichosa apa nkutika apa, wandichosa yapa, wandiika yapo, chiosa yapa, ika yapo, chiosa yapo, wandiika apo, ali ndi chifundo nani. Nditangofika ati papapa, minofu maso ndi maso. Haleluya! Topembedza Mulungu wabwino amene amatipasa abale nkhope zachimwemwe. Dzulo tinali pano, mwana Mulungu, timanena kuti osataya mtima. Kudziko kuno kuli anthu amene afika pakakasi zoti zidzayenda ayi, adayiwala. Believer, nyengo dzika malimbo amafika pena nkumanena kuti ine ndiye kuti ndifa chonchino. Ndimafuna ndikulimbikitse mwana Mulungu, sikufa choncho, sikumwalira choncho. Mulungu akusekeretsa ndi mawu a Mulungu. Nyengo zimasintha. Ife tikuonera pa Sara, Abrahamu, gogo nkhalamba, zodabwitsa zikuchitika. Believer, subtopic ya lero, phindu losamalira amithenga. Mwana wanga wina amanena kuti chaputala tangokumana nacho ndipo sitikusintha chilichonse. Omvera nonse ndi mboni. Ah, kodi topic imene ndikuti kumene kusakusamalirika? Haleluya! Tikukhala ngati ana obadwa kumene, madyedwe yake sitinganene, kusamalika kwake kwa mtengo wapatali kwambiri. Koma according ndi passage ya lero, zimene zikuchitika mkarimo, phindu losamalira amithenga. Tiyeni tiwerenge limodzi chapter number 18 cha Genesis, verse number 1. Tiwerenga mavesi angapo. Mawu a Mulungu ndi amphamvu. Verse number 1, mawu otsogolera: amithenga atatu aonekera Abrahamu. Verse number 1: Ndipo Jehova anamuonekera iye pa mtengo ya thunthu ya ku Mamre, pamene anakhala pa khomo la hema wace pakutentha dzuwa. Verse number 2 pamandidalitsa kwambiri: Ndipo anatukula maso ake nayang'ana, taonani, anthu atatu adayima pa ndunji pace. Pamene adaona iwo, adathamangira kuchoka ku khomo la hema kukakumana nawo mawo, naweramitsa pansi, nati, "Mbuyanga, ngati ndapeza ufulu pamaso panu, musapitiriretu pa kapolo wanu." Praise God. "Nditengetu madzi pang'ono ndikusambitseni mapazi anu, mupumule pansi pa mtengo. Ndipo ndidzatenga chakudya pang'ono, nimutonthoze mitima yanu. Mutatero mudzapitirira, chifukwa mwafika kwa kapolo wanu." Ndipo anati, "Chita chomwecho monga momwe wanena." Verse number 6: Ndipo Abrahamu analowa msanga hema wace kwa Sara, nati, "Konza msanga miyeso 3 ya ufa wosalala pamenepo, numbe nupange mkate." Ufa osalala, numbe nupange mkate, pamatidalitsa pamenepa. Verse number 7: Ndipo Abrahamu anafulumira kunka kuzoweta, bwana Mulungu, natenga kamwana ka ng'ombe kofewa ndi kabwino, napatsa anyamata, ndipo anafulumira kuphika. Ndipo anatenga mafuta a mkaka, ndi mkaka ndi kamwana ka ng'ombe kamene anaphika, nakayika patsogolo pawo. Ndipo iye anayimirira iwo patsinde pa mtengo, ndipo anadya. Wow! Ndipo anati kwa iye, "Ali kuti Sara mkazi wako?" Ndipo anati, "Taonani, muhemamo." Ndipo anati, "Ndidzabwera kwa iwe ndithu pakufika nyengo yace. Taona, Sara mkazi wako adzakhala ndi mwana wamamuna." Ndipo Sara adamva pa khomo pa hema amene anali pambuyo pake. Koma Abrahamu ndi Sara anali okalamba, anapitilira masiku awo, ndipo analeka, ndipo kunalekeka kwa Sara konga kumachitika ndi akazi. Vesi 12: Ndipo Sara anaseka mu mtima mwake nati, "Kodi ndidzakhala ndi kukondwa ine nditakalamba, ndiponso mbuyanga ali wokalamba?" 13 Ndipo Yehova anati kwa Abrahamu, "Bwanji anaseka Sara kuti, 'Kodi ndidzabala ine ndithu, ine amene ndakalamba?' Kodi chilipo chinthu chomulaka Yehova? Pa nthawi yoyikika ndidzabwera kwa iwe pakufika nyengo yache, ndipo Sara adzakhala ndi mwana wa mamuna. Haleluya! Omvera, phindu, phindu losamalira amithenga. Tikamanena za phindu, ndi chimene umapeza kuposa chimene udali nacho. Anzathu a bizinesi, mundimvetsetsa pamenepa. Timakhala ndi capital, ndiye tikamathamangathamanga pamakhala ina yapamwamba, imeneyo ndiye phindu. Abrahamu ndi Sara adapeza phindu lalikulu kuposa capital yawo. Apapa ndikuti tiyendera limodzi basi. Believer, pali phindu. Pali zotsatira zonuna za ulemerero pamene ife tisamalira amithenga. Ana Mulungu, timanena nthawi zonse kuti Abrahamu ndi tate wathu. Tidzichita onga Abrahamu, tidziyenda onga Abrahamu, tidzipemphera onga Abrahamu. Akudziwika bwenzi la Mulunguyu, tate wa chikhulupiriroyi, kuti ngolandira, ngosamalira alendo. Malemba anena kuti amithenga atatu, amithenga atatu adamuonekera mkulu uyuyu nkuti ali pa nyumba pake. Baibulo lina kuti adakweza maso, adayang'ana, mwadzidzidzi adaona anthu atatu. Mkuluyu sikuti nkoyamba kuona anthu. Akhala kuona anthu, akhala kudusa, koma mwavumbulutso, mwana Mulungu dzikhala mvumbulutso, adaona amithenga a Yawe, adaona amithenga a Mulungu, adaona and adali ndi diso la umulungu, adatha kuwasiyanitsa kuti enawa koma na awa okha nga Mulungu. Malemba kuti bwa adawayandikira, adathamanga kwa iwo ndikuwapempha, "Ngati ndapeza ufulu, chonde, chonde, musapitilire pa nyumba ya kapolo wanu, musapitilire." Believer, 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 musapitilire. Amene ndi Abrahamu ali nawo alendo, amithenga atatu. Believer, sitikukamba za munthu mmodzi koma anthu atatu. Abrahamu achita kuwumiriza, "Chonde, chonde, madzi okha mumwe, chonde, padzi pang'ono musambe mapazi, chonde, chonde, tiyeni, chonde, chonde, tikakonzeko kakudya mudye, mukatha kudya ulendo wanu mupitilire." Haleluya! Tili modzi, mwana Mulungu. Tikukamba za Abrahamu, tikukamba za tate wa fuko. Mkulu uyuyu ngwa mataya uyu, mkulu uyuyu kudyesa anthu kwa iye si vuto, mkulu uyuyu, mkulu uyuyu kusamalira. Abrahamu, Abrahamu, tikukamba za Abrahamu. Iniyo mumati ndi mwana wa Abrahamu, funso anga nkumati, mumasamalira amithenga? Haleluya! Tikupembedza Mulungu wabwino. Malembo anena kuti atawapempha, atawadandaulira, "Madzi okha, mapazi mukasambe, ndikakonza kachakudya pang'ono, mukatha kudya mupitirire. Sindikuletsa ulendo wanu, sindikunena kuti mubwerera pano, koma chonde mupatuke, mukhote, mupume pang'ono, mudye, musambe, mukangomaliza mupitirira ulendo wanu." Phindu losamalira amithenga. Malembo anena kuti adamuyankha, "Chabwino, tamva, chita mmene wanenera, muzikhale momwemo." Haleluya! Pompo Abrahamu akuthamanga kwa Sara, akumuwuzana kuti, "Chonde Sara, tenga ufa osalala, phika mkate, mikate itatu, koma utenge ufa osalala, ufa woyera, ufa wabwino." Ndi Chichewa china, phika chakudya chapamwamba, phika. Haleluya! Ndipafotokoze bwanja phika? Malemba anena kuti pompo Sara sanachedwe ku kitchen kalekale. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Pali phindu. Modziwa mabanja ena malimbana, kulimbana, mamuna kuti, "Chonde phika." Ndiphikire nda? Achokera kuti amene watenga kuti anzakowa akakhala kazena ovuta kwambiri mpaka namanyoza, "Ukandivute vuto ndi agalu anzakowa." Ukandivutevute, ukandivutevute pano, ndatopa, ndaphika kalekale, ndifuna gona. Mukumona mdzakazi uyu, I mean, I mean, I mean, I mean, mayi uyu wakhalidwe. Azimayi nonse muli bwanji? Kodi mukumona zimene nauchita Sara? Sakuwinyawinya, alibe makani, akumvetsera chimene akulankhula mamuna wake. Pena zimachitika kuti mamuna obwera ndi alendo, mkazi nkhope yasintha kale, osapasanso ni monomo. Haleluya, haleluya, haleluya! Believer, pali phindu, pali phindu kusamalira, kuyima, kuthandiza amithenga, pali phindu. Ati Sara akuphika, Abrahamu msanga msanga anapita kukhola ndikukapeza ng'ombe, mwana wa ng'ombe onenepa, wofewa, wa minofu. Ndisangalasa poti Elizabeth titakumana ku airport, kufika kuimba ti minofu papapa, maso ndi maso. Kuli matoni tu kuno, kuno kuli matoni. Haleluya! Abrahamu aupita kukhola, Abrahamu akwapeza nyamata oweta, kwafunso: "Kodi ng'ombe yabwino ndi iti? Yofewa ndi iti? Yonenepa yoti nkudya alendo ndi iti?" Anyamata akuti, "Koma akakanenepa kwambiri." Akuti, "Msangamsanga kaphikeni." Idaphikidwa, believer. Mayi ujanso kuja mikate itatu idakonzedwa. Kansima kosalala, koyera bwino, kogwirika bwino, bifi idawotchereredwa, idakazingidwa, idaphikidwa, nkudzinyamula ngati banja, nkudzafika naso pamaso pa mithenga atatu, nkuwapatsa kuti tadalitsikani. Man of God Abrahamu atayima chotero, achina Sara ali muhema, alendo akuphwasula, alendo akudya, amithenga kudalitsika. Malemba anena kuti atakhuta, atakhuta, ndiganiza kuti nkumwera mwina pambalapa, nkuti mwina pali ka juice, bebo sidanene, mwina kuti dzipatso mbani. Atadya, atakhuta, mpamene akunena kuti, "Mkazi ako ali kuti?" Believer, sakufunsa mkazi ali ndi njala. Ah, ah. Chidakopa chakudyachi, anadziwa aphika ndi mayi. Chidakopa kuona mene mkate waumbidwira, kuona mene kamwana ka ng'ombe akawotcherera, mene akakazingira, kuona mene asakanizira zitopotopo. Believer, believer, anthu amasakaniza ku dziko kuno, Tomato kumulowetsa bwino, onyenzi uja mwabwinobwino, kandilaja uja bwinobwino, mumayikidwatu dzinthu. Haleluya, haleluya! Atakhuta, atadya, atasamalirika, atadalitsika, Baibulo linakuti adamfunsa, "Ali kuti mkazi wako?" Ndipo sakumfunsa ati ali kuti Sara mkazi wako? Amithenga amadziwa kuti ndi banja iyi, amadziwa, amadziwa kuti pali chosowa. Ndi akuti ali muhemamu, ndi Mulungu akulankhula ndi Abrahamu: "Sara mkazi wako adzakubalira mwana wa mamuna. Nyengo zoyikika ndidzabwera kwa iwe, Sara, mwana wa mamuna." Sara aubala. Ndiyakuti Sarayo adamva mdzamene chidachitika. Atamva Sara message imeneyi kuti akubala, ndiyakuti ndi mumtima mwake pamene padaliyepo anadzuma komanso nkuseka, komati, "Kodi ndidzasangalala nditakalamba? Mulungu andikumbukira nditakalamba? Nyengo zanga zisintha nditakalamba? Dziko idzaona ulemero pa ine nditakalamba?" Ndiyanena kuti nyengo message imabwera nkuti zochitika mwa mkazi, mwa azimayi pasala zitalekeka. Dzoni manena ine nkuti nthawi iyi mayi awa period sakupanganso, akalamba, dzaka dzachuluka, dzachuluka, about 90. Bwana Abrahamu around 100. Message ikubwera ndi Sara aulingalira, mamuna wanga akalamba, ine sindikusamba, message nena kuti ndibereka. Haleluya! Akuluakulu, mundimvetsa bwino kwambiri pamene pamwina anawa samvetsayi, koma inuyo mundimvetsera. Akudandaula iyi ndi mkazi, akunena kuti mumtimatu mamuna wanga akalamba. Ndikuganiza kuti ngati mkazi amaona ndithu kuti mene adalili mnyamata Abrahamu ndi ukalamba kwakeko, zinthuso sidziuyendayi. Mondimva? Chifukwa malingaliro awa ali mwa Sara: ine ndakalamba, kusamba ndaleka, period paine palibe, komanso mkuluyi ndi mdala angogona, mkuluyinso sidzuyenda mnyumbamo. Zitheka bwanji? Ndi mamukana kuti Sara adaseka. Haleluya! Ndakumfunsa, chifukwa chani mkazi wako akuseka? Chifukwa chani mkazi wako oneka ukayika? Chifukwa chani mkazi wako akuseka? Kodi chilipo chomulaka Mulungu? Kodi chilipo chimene Mulungu amalephera? Kodi chilipo chimene Mulungu akanena osachita? Nyengo dzina message ikamabwera imafika pena pake pokuseketsa, ukukhulupirira koma nkumadzifunsa mafunso kuti dzitheka bwanji? Tili mwadzima la Mulungu. Mulungu akanena, pena dzimafika poseketsa, chifukwa adaseka Sara kuwerengera mene thupi lake ilili. Ayi, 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 ndidzakondwa mukalamba, Ndidzakhala ndi mtendere mukalamba. Kodi ndidzayamwitsa nditakalamba? Mwana Mulungu, haleluya! Mulungu wathu sayang'ana size, kaya thupi yanu sikuvomereza, kaya mwakalamba, kaya nyengo zanu zili bwanji, kaya ndi usiku, kaya ndi masana, kaya kuli mvula, kaya kulibe mvula, koma akanena anena. Excuse me. Mulungu amene believer, akanena anena, akanena anena, ndipo sasintha. Akanena anena, ngokhulupirika pa malonjezano. Akanena anena, sakusamala kuti wina akalamba. Koma akanena, akuti kodi chilipo chomulaka? Chilipo chomulephereka? Haleluya! Believer, phindu pali, phindu apa zikuchitikadzi. Abrahamu ndi Sara achita chinthu, phindu losamalira, phindu lodyesa, phindu loyima ndi amithenga. Believer, awa, awa ndi amithenga, awa, awa ndi angelo awa, koma amiyendo iwiri, odya nkukhura. Phindu ndimafuna ndilize khwerere ku dziko langa, ndikukamba ndi ena mauneneri mwalandira ambiri, ena ena mwawakha zinthu. I receive, man of God, I receive, man of God, koma chilipo china chimene chayimisabe mpaka na pano. Chapter 17, Mulungu adamulankhula Abrahamu ndi Sara pamodzi kunena kuti m'mimba mwa Sara mudzachoka mafumu. Tinayili pamodzi dzulo pamenepo. Ukubereka osati ana amba, simphwephwa, m'mimba mwako mukuchoka mafumu. Ndipo akuchita kunenetsa Jehova kuti mwana dzina lake adzakhala Isaac, and ndidzalimbikisa phangano langa ndi Isaac, ndidzakumbukira mbumba yako ndi phangano langa mwa Isaac. Believer, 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 Mulungu adanena, koma pamasoweka Abrahamu achite china chake. Tikuyenda limodzi. Adanena Mulungu, koma Abrahamu pamayembekezedwa achite chinthu china. Atadyesa amithenga, atakhuta amithenga, atadya kankare kosalala ndi kamwana kang'ombe kofewa, kosalimba, kosagulula mano, akuti kofewa. Adaphika akuti mkare, kuphika nyama yabwino, kuyika mafuta a mkaka komanso mkaka and zinthu zauleme zimene adawaphikira amithenga. Malemba anena kuti pompo nyengo zawo zidasintha. Ndikukamba ndi wina, mdaliso wako uli m'mimba mwa munthu wa Mulungu. Ndikukamba ndi wina, Mulungu alankhula zambiri pa inu. Mulungu akudikira kuti mukhutise mimba ina. Ndipabwereze pamenepa, according ndi passage, wina amene ndikulankhula naye, mimba yanu kuti imasuke, Mulungu akudikirira mukhutise mimba ya mtumiki wa Mulungu. Ndikudziwa kuti ku dziko langa message simamveka bwino, koma according ndi Genesis chapter number 18, tamvera, dzaka nkutheka dzili mapeto, nkutheka wafikanso pokayikirana kuti ineyo basi zanga zada. Mulungu akuyembekezera kuti ulandire amithenga, usamalire amithenga, ukhutise amithenga, uwaphikire zosalala, uwadyese kanyama kofewa. Tili mmodzi, mwana Mulungu. Dziko langa ladzadza ndi ma believer koma odya okha. Mudzalipo pemphera ambiri koma omana. Ndi Chikhristu chanji chomana? Chikhristu chanji chosadya ndi ena? Chikhristu chanji chosalandira alendo? Chikhristu chanji choyipa mtima? Haleluya! Ndikulankhula ndi wina wake, Mulungu anakutumizira mithenga koma sunachitire zimene Mulungu anafuna, mpaka napanobe mimba ili gwa. Ndikunena ndi wina, ukadakwezedwa kalekale ntchito, koma umaumira kwambiri, umaumira kwambiri, Ndikunena ndi wina, believer, tamvera, ndikunena ntchito akadakulemba wina, ukadabala kalekale wina, ukadakwatidwa kalekale, koma Mulungu akuyembekezera china chake: ukhutisa mithenga, udyesa mithenga, uwaveka mithenga. Uli ndi ntchito yochita. Haleluya! Ndikulankhula ndi wina wake, ndi wina wake, Mulungu akuyembekeza utachita chimenechi. Akuyembekeza Mulungu utayenda mmenemo. Abraham, I mean Abrahamu adali ndi zoweta zonse, adali ndi nkhuku, adali ndi mbuzi, adali ndi zonse, koma anapita kukagwira ng'ombe ndikukayipeza ng'ombe nkumati ishi iphikidwe imeneyi. Taonani, ng'ombe anthu ali patatu, koma ng'ombe idagwiridwa. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Anthu atatu, ng'ombe idagwiridwa, idaphikidwa, idawotchedwa, adadya, adasangalala, adakhuta. Mpamene anati, "Mkazi ako ali kuti?" Akakhuta, akakhuta. Mulungu akuyembekezera mukhutisa mithenga. Mulungu akuyembekezera muchite kena kake. Mulungu akuyembekezera wina. Nyengo zanu dzakadzo dzafika penipeni nkumatapa, ndiye kuti basi dzanga dzaima. Tamvera, Mulungu akuyembekezera kuti mimba ina ikhule. Wina akuyembekezera Mulungu, wina mungomveka basi. Mulungu akuyembekezera muchitepo kanthu. Mulungu akuyembekeza muchitepo kanthu, sadzanena mpaka natakula. Haleluya! Ndikulankhula ndi wina waja kundivomereza, busa, message ndi yanga. Osamachedwa, osamachedwa. Khutitsa wina. Penya ndi maso ndi diso la uzimu. Awa ngamithenga awa. Mumadusa anthu ambiri panyumba pano, pamadusa anthu ambiri, zumveka ka? Mukhale ndi diso la uzimu imene idali mwa Abrahamu. Awa okha, chonde patukani, chonde musambe mapazi, chonde ndiphike kakudya pang'ono, chonde bwerani. And mkazi sadawirungule. Azimayi ambiri machedwesa zinthu kuwirungula. Azimayi ambiri manyoza alendo. Azimayi ambiri manena zosanena kunena. Ha, undivutisa ndi alendo ako, undivutisa ndi anzako, mundi ena mpaka na kunyoza. Ha, ndimafuna ndigone, kubwera ndi agalu anzako ngati amene wapano undipasa busy. Azimayi ambiri mabweresa mathemero m'manyumba. Ndimati lise samala kwambiri chifukwa zanu zidzayenda wina arakura. I believe kuti Mulungu akulankhula ndi wina wake. Ndi angati amene angopitirira pa nyumba pano ino kumangoti alo, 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 mukumsiya kupita, akupita ndi mwana wanu? Alo, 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 mwende bwino, alo, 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 mukumsiya. Amene ochati amene ali ndi promotion yanu, amene alo amithenga apitilira. Abrahamu akuti no, patukani, bwerani, musambe, mudye, mudalitsike, mukatha mupitilire. Aradya ndi kukhura, adasiya mwana. Ndikukamba ndi ena, muli nchosowa chanji? Mufuna Mulungu achitenji? Mudandaula chani pa moyo wanu? Mwakalamba, mukufuna chani mpaka napano chisadayende chonchiti? Tamvera, pali phindu pakusamalira amithenga. Mawa mundilondole. Atate, zikomo. Ndikupemphera mwapadera chifukwa cha mawu anuwa. Mwana wanu uyu aona mithengawo angopitilira koma sadapatutse. Ali nchosowa mwana wanuyu. Jehova, mtseguleni maso adziwe kuti awa ndi amithengawa. Mdzina la Yesu, mwana Mulungu wa moyo, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.